kunu kwrwi kintu khorang yachak lai mano chwng hai. Norokno ang ma sao ta kiridi. Norokni mo khobor ang kintu porer din khwnao. Porer din ang Ambassa sogwi tongkha. Ambassani ang miya se phaio. Ang agino saka kormi rokno norok thangwi naidi. Charjon buji phaikhna Tapos song charjon bike bai. Teibo se group khai norokno naiphainani kok tongmani. Hwnkhe ang miya Khokesh no kutuk kha. Norok ontoto 100-150 bike langwi jodi bong gana bwchai khai, elakan borok bo nuk khamung, je akromon khaijaknai borok bo bwkha bwcha khamung hai. Jekuno jaga amtwi akromon wngkhai ang kormi rokno sao, Dayananda tongo, Amit tongo, chini Khokesh babu tongo, norok ahai kormi rok Bikrom song, songe songe aro thangwi ekta visit khlai de. Visit khlai khai je sotru pokho borok bo wanao kirio borok bo hai se. Ar jara akromon khaijaknai borok bo bwkha bwchao hai. Ar besi wngya nungya khe to police case o ma thanglaini. Ar chwng mo case o thangyani karon wngkha elakani bisingo mwkhang khorang som wnglainani, rajniti no twi chwng dirgo din walai tongnani abo chini lokho ya. Chini kena wngkha buini bwsa se. Buini bwsa bai rilaina bagwi se raja bo tini Tipra Motha ma khao. Haiya da ba? Rajani dabi to norok sio Greater Tipraland se. Chini hao, chini mukhyamantri, chini police montri wngnani. Norok nang sao. Bo nukya kho naitwi hinwi chwng belai hamjagwi chwng thangkha. Thangmani bisingo olo khai bini ukorok chwng khwnai phaikha, chini bini basonrok chwng khwnai phaikha, jotoni candidate ni basonrok chwng khwnai phaikha. Khwnawi akonwi chwng phailaikha sarikni digi o. Hwnkhe nogo phai sok pai khe lamani hoiteno borok eba se omok somok cheng dokha. Gari kunu abo uko borok bo kwrwi kisu bo kwrwi. Bini side twi bo phai tongo. Lama majano hin dokha misil ni gari khai muti khai phaima bo bel rwna rwngya da rok hinwi. Hwnkhe olo khai phailaikha chwng nogo phai sok pai rok siko. Olo khaino 8ta de 9ta de bwswk bo bike phaiya bwswk saimaliya oro bo chirok khorokya hinkhe ang khe kiriya diba. Hinkhe kiri khai olo khe ang bo yang saka kisa khorokgwi thangwi kha. Olo khai phai hapaiwi olo khai da phano no tiklai siri di, tiklai siri di hinwi eba se daga sopang lai kha, a nokni borok no khai daga rwi eba thapra phungkhe rwi wakhum wakham sekrai baiwi lansang olo khai o sular eba se tha thaka tha bri klang thamwi kha nok o, i o nok bera bai eba phungtam phungja de busu bo ri klang thaka. Abo ang swnam risi. Olo khai aboni pore hwnkhe no o iko chini oro gana o tongo TSR camp, hwnkhe olo TSR rok phai sokphaikha, TSR ni pore thana phai sokphaikha, thana ni pore SDPO phai sokphaikha ta. Hwnkhe borok ano swngo nwng tamo khainani borokno hinwi. Khaina to ang kisu khaiya sir, pore dino borok next time rogo borok teisa obo hai de wng phaino aphuru ni aphuru wngano sir hinwi ang sai ri rokha ta. Tam tam dera kha, dera nini man. Tam tam dera ri kang kha. Dera khai ko sular simi no bokhok kwlang thangsu. Doga rok, lathi rok ri kwlang kha, doga rok khai to kakliya. Nini nogo je phainai rok siniwi de man kha. Siniwo. Borok mung tamo? Tongo, ui ko Jonel songrok tongo, hwnkhe Ramkumar songrok tongo, hwnkhe Jigar songrok tongo, hwnkhe u Badlabari ni Torun songrok tongo. Mane Badlabari omo bai onek hakchalo kintu. Hakchalo. Borok bo party ni borok? Borok iko ta IPFT ni gunda bahini rok.